kteří byli nominováni do velkého finále kategorie Medium, i hned po skončení velkého finále kategorie Small proběhne prohlídka na parku B. Attention please for competitors in category Medium who were nominated for Grand Final Run after the Grand Final Run of category Small. Za to mógł nie dawać już. Co? Mógł nie dawać, ale obróciła się.